YouTube channel aku, YouTube channel baru banget ya, newbie. Ini pun ngerekamnya juga nggak pakai tripod, pakainya ganjel-ganjel gitu. Ganjel itu apa sih ya namanya? Ya gitu deh. Aku di sini mau unboxing hasil berburu flash sale 11.11 kemarin di Shopee. Ini aku sih belinya lipstick satu ya, mereknya Lakme. Cuman kayaknya bungkusnya gede banget gitu ya. Dan ada sil-silnya gini, aman banget kayaknya. Coba kita buka ya. Mikirnya sih tadi dapetnya kecil gitu, cuman waktu datang kok gede banget. Ini ada invoice. Harganya tuh sebenarnya berapa ya kemarin ya? Pokoknya dapat diskonnya tuh 50%, terus aku juga pakai koin Shopee, jadi totalnya tinggal 48.000 aja. Lumayan banget kan? Harganya aja sih 100 berapa gitu deh. Terus ada web. Oke, aman banget ya pakai web. Nah, ini dia. Kecil banget kecilnya. Kita cek. Ada lagi nih. Ada label pengembalian barangnya. Ini ya. Tapi sobek kayaknya kena cover. Nah, ini dia. Lakme Matte Melt Liquid Lip Color. Ini yang nomor 9 Miss Pink. Nih. Kelihatan ya? Nggak tahu kok suka banget nomor 9 ya. Kemarin beli Wardah juga cocoknya nomor 9, ini juga nomor 9. Coba kita buka. Flashernya sih cuma satu warna aja, jadinya ya mau beli yang ini. Cantik banget. Deh. Cantik banget kan? Matte Melt Liquid Lip Color nomor 9 Miss Pink. Gimana sih fokusnya, susah banget deh. Bisa ya? Jadi deh, coba kita swatch ya. Pink banget warnanya. Coba kita coba. Saya udah pakai lipstick ini ya, lipstiknya lip cream Wardah yang nomor 5 Speechless. Warnanya agak-agak peach gitu, cuman coba kita pakai ini gitu. Gak seberapa efek sih sebenarnya. Cuma warnanya tuh pink-pinknya tuh agak-agak keunguan gitu, cantik. Baunya juga harum banget ini. Baru pertama kali sih beli Lakme, nyoba-nyoba Velvet Matte Lip Cream with an intense rich color payoff. Kayaknya soalnya dari review sih belum pernah melihat yang warna Miss Pink ini. Cuman ya gimana lagi, yang promo yang warna ini, yaudah beli ini aja. Oke, itu aja unboxing hari ini. Mungkin lain kali bakalan coba untuk swatch karena hari ini udah pakai lipstick dan ini lagi di kantor, jadi nggak bisa macem-macem ya. Unboxing aja ya. Kasih for watching. Jangan lupa mampir lagi ya. Maafin video newbie-nya yang masih berantakan kayak gini. Lain kali semoga bisa diperbaiki. Kasih.